Bankada PUDD. Muito obrigado, senhor Presidente. Respeita ba ita-boot, senhor Presidente do Parlamento Nacional, komponentes meza, Exelénsia senhor Primeiru-Ministru, no membrus do governu hotu ne'ebé marka prezensa iha ne'e. Ha'u-nia respeitu espesiál ba senhores sira husi sala situasaun, senhor Brigadeiru Jenerál Alok, ho senhor Komodoro, ho nia ekipa hotu ne'ebé marka prezensa iha ne'e. Ha'u-nia respeitu ba distintus deputadus no distintas deputadas sira. Ha'u-nia respeitu no hakuak boot ba povu doben Timor-Leste, iha rai-laran no mós iha rai-liur, ne'ebé akompaña hela ita-nia debate ida-ne'e. Antes ha'u atu hahú, ha'u atu fó hanoin ba senhor Primeiru-Ministru, ha'u foin simu mensajen ida husi ita-nia povu sira husi Oekusi, sira husu hela ita-boot ninia jenerozidade atu tulun hela sira-nia oan ida naran Isidoro Neno Kefi, ne'ebé mate loron hirak liubá, sira tama ona pedidu husu autorizasaun ba iha sala situasaun para atu bele transporta nia mate-isin ba iha Oekusi. Alin-oan ne'e estudante iha UNTL semester 7, atu remata ona, maibé nia mós remata nia vida. Tanba ne'e lori família husu ba senhor Primeiru-Ministru atu ajuda fasilita hela ida-ne'e. Senhor Presidente do Parlamento, ohin dala ida tan ita halibur iha ne'e atu halo diskusaun hodi fó autorizasaun ba pedidu de renovasaun ba estadu de emerjénsia ba dala 12 husi Na'i Prezidente da Repúblika. Senhor Prezidente, permite ha'u atu iha intervensaun ida-ne'e hakarak konvida ita-boot sira hotu ne'ebé fiar ida hanesan ho ha'u iha fiar kristaun, hodi halo reflesaun badak ba estadu emerjénsia ida-ne'e relativamente ho COVID, no iha ámbitu Semana Santa Páskua nian. Ohin, ita debate kona-ba estadu emerjénsia ba dala 12. Númeru 12 iha ninia signifikasaun iha teolojia polítika, hodi hamosu reflesaun rua ba ita hotu. Primeira reflesaun, númeru 12 fó hanoin ba ita kona-ba Jesus nia eskolante 12. Jesus nia eskolante 12, iha ida mak buka nia interese rasik, hodi buka lukru liu husi fa'an no trai Jesus. Eskolante ne'e mak Judas Iskariotes. Relasiona ho situasaun COVID iha Timor-Leste, iha posibilidades, iha posibilidades, iha tendénsia hamosu ema lubuk ida mak ho karakter ne'ebé idéntiku ho Judas Iskariotes. Povu ai-leba mak Jesus no Judas Iskariotes mak hanesan ema hirak ne'ebé ha'u deskreve tuirmai ne'e. Ida, posibilidades Judas Iskariotes mak hanesan peritus ka matenek-na'in sira iha Timor, ne'ebé hakerek teoria barak no fahe informasaun falsu iha média sosiál kona-ba COVID, ne'ebé dehan katak COVID iha Timor-Leste, COVID bosok-teen. Ema hirak ne'e idéntiku duni ho Judas Iskariotes, tanba sira rasik buka lukru. Sira fa'an no sira trai povu ida-ne'e ba sira-nia interese privadu. Sira divulga no lansa informasaun falsu iha média sosiál, hodi dezakredita instituisaun governu em geral, no partikularmente dezakredita ita-nia profisionais saúde sira-nia kapasidade. Realidade hatudu katak COVID oho ona ema barak iha nasaun iha mundu, no liuliu iha nasaun viziñu sira. Ohin ita akompaña, señór Comodoro esplika mai ita oinsá kuaze 2 milhões pessoas ne'ebé mate tanba COVID iha mundu. COVID eziste iha Timor, no ita timoroan labele ignora ezisténsia moras ida-ne'e iha ita-nia leet. Ita bele sai São Tomé, hodi esképtiku ka dúvidas, ou kestiona ba jestaun ou maneira governu nian hodi atua COVID. Maibé, labele dúvidas ho ezisténsia moras ida-ne'e, hodi transforma fali ita-nia an sai Judas Iskariotes. Timor-Leste hetan bensaun, tanba até agora ema seidauk mate. Agradese ba Maromak, liuhusi Nai Feto Ramelau, agradese ba ita-nia matebian sira, agradese ba uma-lisan sira hotu, ne'ebé sei kontinua fó kbiit no matak malirin mai ita hotu, atu ita hotu sei bele koko mundu no Timor nia furak. Bankada PUDD husu ba PCIC atu bele identifika no investiga ema hirak ne'ebé halo hoax iha média sosiál, hodi fahe informasaun falsu ba sira, hodi sira atinje sira-nia interese privadu. Rua, iha posibilidades Judas Iskariotes mak emprezáriu ka supermerkadu balun ne'ebé fa'an sasán iha loja hodi hamosu presu inventadus. Balu hasa'e presu foos nian hodi hetan lukru ne'ebé boot. Foos karón ida ho folin 13 dólares, hasa'e ba 16 dólar. Ho situasaun estadu emerjénsia no serka sanitária, emprezáriu uza oportunidade hodi esplora tan povu. Tanba ne'e husu ba AIFAESA atu kontrola supermerkadu hirak ne'e atu fa'an tuir presu normál. Janganlah menggunakan kesempatan dalam kesempitan. Tolu, iha posibilidades Judas Iskariotas. Iha posibilidades Judas Iskariotas mak ita ukun-na'in sira. Ukun-na'in sira uza situasaun COVID hodi hatuur interese privadu ka grupu nian, hodi hametin de'it pozisaun ukun nian. Kria polítika ka desizaun hirak ne'ebé favorese ita-nia an ka ita-nia grupu de'it, hodi sakrifika povu iha situasaun COVID. Rekuperasaun ekonómika iha nia konseitu ho objetivu atu hamoris fali ita-nia ekonomia. Maibé atu hamoris duni ka hamate tan ekonomia Timor nian. Emprezáriu timoroan lubuk lulun ona biti. Projetu balun halo remata ona, maibé seidauk hetan pagamentu husi governu. Dívidas bobar hale'u, no jurus husi banku aumenta sai bubu. Emprezáriu barak tenke hapara sira-nia traballadores. Ne'e signifika dezempregu buras no ekonomia mate. Ha'u empresta ema Amérika Latina sira-nia liafuan ida hodi dehan: "No puede haber un gobierno rico con personas y pueblo pobre." Labele iha governu ida riku ho povu no sidade ne'ebé kiak. Mosu lamentasoens barak husi povu Aileba kona-ba prosesu distribuisaun sesta bázika. Povu Aileba hanan ruin, ukun-na'in sira hanan isin. Ba ida-ne'e bankada PUDD husu ba KAK, PDHJ no instituisaun relevante sira seluk atu akompaña no identifika prosesu hirak ne'e hotu. Segunda reflesaun. Estadu emerjénsia ba dala 12 fó hanoin ba ita ba estasaun 12 iha Via Sacra ka Via Dolorosa. Iha estasaun 12, Jesus mate iha krús. Sé mak idéntiku ho karakter Jesus nian iha situasaun COVID iha Timor? Ema hirak ne'ebé banati tuir Jesus nia hahalok iha tempu ida-ne'e mak ita-nia liña frente ka frontliner sira. Frontline ne'ebé konsiste husi profisionais saúde sira, laboratóriu nasionál, kondutór ambulánsia, médikus, enfermeirus, polísia, FDTL sira, staff saneamentu sira, inklui cleaner sira hotu. Arriska sira-nia vida hodi atende pasiente sira. Médikus no enfermeirus balun hetan tuda, hetan tolok no hetan ameasa. Hanesan ohin señór Komodoro mós aprezenta. Maibé sira kontinua see sira-nia hirus-matan hodi salva povu ida-ne'e. Ba sira ita merese hakru'uk, no ba sira ita merese tanek. Hanesan reprezentante povu, hato'o hela lamentasoens balun husi ita-nia liña frente sira. Liuliu husi ita-nia médiku timoroan sira ne'ebé kontratadu. Sira balun simu sira-nia saláriu fulan rua, ou fulan tolu simu dala ida. Ba ida-ne'e bankada PUDD husu ba Exelénsia Señora Ministra Saúde atu halo diskusaun di'ak ho Señora Ministra nia Departamentu Finansas no Departamentu Rekursus Umanus iha Ministériu Saúde nian, atu ita-nia médiku sira-nia saláriu bele selu tuir tempu hanesan funsionáriu sira seluk simu, hanesan deputadu sira, hanesan mós membru governu sira simu. Liña frente sira idéntiku duni ho karakter Jesus nian. Maibé sira la mate iha krús hanesan Jesus. Tanba liuhusi Jesus nia terus no mate iha krús, salva ona sira no mós salva ita hotu. Señór Prezidente do Parlamentu Nasionál, Señór Primeiru-Ministru no señores deputadus sira. Uza oportunidade ida-ne'e bankada PUDD hakarak louva no apresia ba grupus voluntárius balun ne'ebé halo asaun umanitária no karidade ba ita-nia alin estudante sira husi munisípiu ne'ebé hela iha kos iha Dili laran durante serka sanitária ida-ne'e. Timoroan ba timoroan. Maibé bankada PUDD mós husu atu responsabilidade governu nian atu tau matan ba ita-nia alin sira-ne'e hotu. Bankada PUDD kontinua husu ba povu tomak atu kontinua kumpre regras no protokolu ne'ebé define husi Organizasaun Mundiál Saúde kona-ba prevensaun COVID. Saúde iha ita-nia liman rasik. Ikusliu bankada PUDD hakarak kontinua fó nia votus a favór ba renovasaun estadu emerjénsia ba dala 12. Espera iha tempu badak, governu sei mai aprezenta planu kona-ba vasinasaun, atu nune'e ita bele moris livre. Hamutuk ida de'it, sai forte no susesu. Muito obrigado, Señór Prezidente.